Hello, ecche ami Arunachalottun Tripura jelloi, last hana ama mamuda duhette. Te ecche bana ami sumulot hebonge, igun ole ecche hebong, jelle jabongoi. Ibe hona? Ibe ole mudi. Gorom, gorom. Hello, bekkunore juju, henjan ago, aja gorong gom ago, huji takko, suge takko. Ecche olode last din Arunachalot amar mama daidu, baba daidu, ecche belle madanot ami Tripuratte nigilibong. Te dibucche madanot ama mamu daidu bhat, mo mamu ecche amare special bhat habebo, bekkani sumulot ranibo. Te mamu sumo haba dorer, ibe olode mami, ibe olode Mousumi. Te ei iyen olode alok ghor, mamida ghoran. Te tara ghoran sangadik bol piye, ekdom dhan bui agede noi, dhan buo motte tara ghoran, inittuno buer eje, undittuno buer eje. Te ei ye, sumulot bhat tumi honobar hebeyo, sumulot bhat sangadik sot. Ingiri rana jaide sumulo bhat, padanit, ei padani ole jarot paide, tumi sino rebel, mui hintu nangan hobor no pang ei pada nangan. Te mo mamu olode mon dangor. Mane mor sobo mamu agon do, sobo mamu amare emon hospan, ecche ta bainebore special bhat habatte hodok hosto gorer, bekkani sumulo raner. Te mamu daidu ami jedok bar Arunachalot bera jeye sedok bar mamu amare special bhat habaide, mane sumulot bekkani sumulot habaide. Mo jameibo sumo bhat sot paide, senette ami jedok bar jeye sumulot bekkani ranede. Te mamu so, mamutte hamakkai video bo like guri diba, comment guri diba, aro share guri diba. Hitte ta bainebore bhat habatte mamu sangadik guri hosto gorer. Ama mamu dai mane amare sangadik hospan. Te ei ye igun olode hala huju, tumi sino ni no sino hijeni, igun ole hala huju honde Arunachalot. Ei hujugun dede olode mo dangor mamu. Te igun mui Tripura nejem. Te tomalo hoda hode hoda hode ama bhattuno sara olo. Te bhattun sara oye bile ingiri ugudo ugudo guri tona, jatte pani ni bile nigiri pore, ekdom pugulot pogonot onde, pogonot donde dokke onde bhattun, hele sot, hele sot. Te igun olode era sumogun, di sumo bhat, di sumo era. Te ibe olode mo pubo, mo pubo dai sangadik hara hodon mo mamu puunnoi. Te ibe olode mo hengotte John Abraham. Te ikkunu ami bhattanani nigilebong. Te ibe olode mo mami, ibe olode Omitto mo hakka po. Mo mamire tumi babore bele Chakma, mo mami Chakma noi, mo mami olode Miri. Tumi Miri sino ni no sino, Miri mile, je tribal, mane Assamo tribal. Te eragan ami nigiler ei ye so, eragan coloran digine tumi hoi pariba mane edok sot oye. Sangadik sot oye tonan. Mosola jogacche, nune jogacche, murije jogacche, mane bekkani jogacche oyede. Sangadik sot oye mane. Te ama mamu dai, sobo mamu agon mor, sobo mamu mane bhattun sangadik rani janon, mane ama adamano record hombe ai, tarai bhattunot number one-ot ejonde, sangadik rani janon. Te ei ye so sumo bhattun nigiliye mamu. Ikke gurinei pudonde. Hele sot, hele sot tumba local sulo ranile do aro bej tumba joi jane. Tumi heyoni no ho hamakkai comment-ot janeba. Te mo mamu dai hoda hongotte mane mo mamu dai ton pat toge janon, mas ton, mas ton noi mane mas hangarayo sangadik toge janon. Je jaganot bile manuje mas hangara no pan se jagano mamu dai pan, mane se record hombe ama adamot. Sangadik mane mas hangara toge janon aro. Te mo aju, aju do mora pocche, hintu aju bhatto rani janede ba. Ejo song monot uder mo jokkene ami guri guri elong. Tara mane aju da jum han, jumot jede ba, aju tonani ranede bigun ton, mane sak, muris gudeye, hele sot, hele sot jane bhate ami, mane jumo goro gum je, sikke mane bhate. Te ibe olode mo bhat puebo, sak age, muris batti age, mulo sak, alu sago age, tar pore amile jul, goromot do amile jul number one. Te iye so, mui sumulotte bhat hangor. Puro sot mo jameibo otte ba, igun hi bhat edokke sot, next bar bile gele mane aro hebongoi hotte mane sangadik sot peye. Te last din amar Arunachalot. Ibe olode mo bebe. Mane last din, last saccho. Thik se hana oye, mane il oye hombe ai. Emon il oye. Sangadik guri mane sot oye bekkani. Te bhat chat hei purelong, hei ai balokkani hoda holong, hoda hoi ai, tar pore ice cream bolabo ecche, gurogune ice cream hebak hor, te mami ice cream hini der, mo mami so, mo mami sangadik mane gom, Chakma no ole hi obo, mane lubiyes, mane ekdom gom, aro Chakma hodani bekkani pare ekkunu. Te bebon lok mo video bo idu thum olo, judi gom lakke de o like guri diba, comment guri diba, share guri diba, aro bar bar hongor mamotte hamakkai guri share guri diba.